Benw i ydy Naomi Davies a wnes i astudio chwaraeon ac Addysg Gorfforol. Wnes i graddio yn 2015 a wedyn graddus i o cwrs tar Addysg Gorfforol yn 2016. Rydw i nawr yn athrawes Addysg Gorfforol yn Ysgol Gymraeg. Personol i fi, roeddwn i wastad mynd i gario ymlaen yn astudio trwy gyfrwng Gymraeg, ond fi'n gwybod o profiad ynglyn â ffrindiau fi oedd gwahanol bobl o wahanol cefndiroedd. Dydw i ddim yn dod o gartref Cymraeg, ond mae addysg fi wastad wedi bod trwy gyfrwng Cymraeg. Byswn i'n dweud i unrhyw un oedd moyn dod fan hyn i astudio, mae'r teulu ac mae'r cymdeithas sydd yn cael ei creu o fewn y gyfrwng Cymraeg. Dim ond yn chwaraeon ac Addysg Gorfforol yn gyffredinol ar draws y gwahanol cyrsiau. Mae'n helpu gyda hyder unrhyw un. Ac os nad oes digon o hyder gyda chi, byswn ni'n argymell i neidio mewn a trio wneud gymaint chi'n gallu, achos mae'r cymorth yna dim jyst o eich ffrindiau o eich cymdeithas, ond o'r darlithwyr hefyd. Os mae angen, mae gennych chi tiwtor sydd fel arfer, os ydych chi am astudio trwy gyfrwng Cymraeg, mae'n tiwtor sydd hefyd yn darlitho ar y cwrs. Mae hefyd o ran cefnogaeth gyda chi eich darlithwyr ym mhob modiwl, ac fel o'n i'n dweud, achos natur gwahanol modiwlau a maint y seminarau, mae'n hawdd iawn i fynd lan i siarad. O ran y cymdeithas a'r chwarae, oedd y profiadau ges i yn Met Caerdydd yn rhai cadarnhaol iawn.